Rouzig niverenn 294. Troioù-kaer Rouzig, darvestiñ. Petra 'mout o c'horr, Arzhur ? O tarvestiñ emaon. Perak 'ta ? 'Vit chom sioul. Ha perak 'ta ? Peogwir 'peus debret ma merenn-vihan, alato ! Istor. Beaj vras Oscar. Hir e kav Oscar e amzer hiziv. Plijout a rafe dezhañ nijal, met n'en deus askell ebet. Sellet a ra en ur hunvreal ouzh al laboused o nijal en oabl. A-daol-trumm e teu ur mennozh dezhañ. Emañ o vont da sevel eskell. Dastum a ra tammoù koad ha pluennoù en e liorzh. Degas a ra pep tra en e garrdi ha kregiñ a ra da labourat. Gwiskañ a ra e zivaskell nevez-flamm, mont a ra e-maez ha fui ! Kaset eo Oscar gant an ael-greñv, uheloc'h-uhelañ. En oabl emañ Oscar. Gallout a ra nijal. Deiz bravañ e vuhez eo. Ober a ra troioù ha loupingoù. Mont a ra uheloc'h-uhelañ. O tostaat d'an heol-mañ. Tomm eo. Re domm. O teuziñ-mañ ar peg a zalc'h pluennoù e zivaskell. Kouezhañ a reont unan hag unan, betek na chomfe pluenn ebet. O kouezhañ 'mañ Oscar. Kouezhañ a ra buanoc'h-buanañ ha pok ! Erruout a ra war gein ul labous. Adarre ? eme al labous. Da gentañ on bet goloet gant peg gludek ha bremañ un den. Chañs en deus bet Oscar. Dous ha klet eo pluñv al labous. Petra eo da anv ? Da belec'h 'maout 'vont ? eme Oscar. Chan eo ma anv. War-zu an norzh emaomp o vont gant ma mignonezed evit tremen an hañv. Diwezhat omp, n'hon eus ket amzer da chom a-za. Dont a ri ganeomp. Ha setu penaos eo kroget beaj bras Oscar. Met an dra-se zo un istor all. Istor. Lulu hag ar viskoulenn. Ar mintin-mañ e kej Lulu gant ur viskoulenn. Hopala, na brav out-te ! Goustadik e vale ar viskoulenn. Ata, deut out gant ar re vihan. Koukoug, biskoulennedigoù bihan. Oh, na kuilh oc'h-c'hwi ! A-greiz-holl e serr ar viskoulenn he daoulagad. Sell 'ta, menel a ra kousket. Petra a zo o c'hoari ganti ? Alato ! O cheñch liv 'mañ ! Hopala, iskis-tout eo ! Aon o deus ar biskoulennedigoù. Sikour din ! O fiñval 'mañ ! Pennfollet eo ar biskoulennedigoù. Sellit 'ta, arabat kaout aon ! Deuet eo da vezañ ur valafenn brav-meurbet. Penaos 'ta ? Penaos e nij ur voñgolfierenn ? Tommet 'vez ar baloñs gant ur benveg a ra tan. Pa vez tommoc'h diabarzh ar baloñs eget an diavaez e sav al lestr. Ne'z a ket war-raok hec'h-unan, bountet e vez gant an ahel. An nadoz-vor, an termometr, ar radio, mern ar c'habiten. Ha prest eo pep tra ? Savomp e-bourzh al lestr ha betek ar c'houmoul. An dornell, ar funioù, ar baner. C'hoari. Tres ur c'helc'h en-dro d'al loened na c'hellont ket nijal. Enklaskoù denezañ. Laeret eo bet Pik-Nik hag evel lunedenn Erell. Deuet e oan amañ da sellet ouzh al lapoused. Met aet eo ma gevell-lunedenn ha ma fik-nik diwar-wel. Biskoazh kemend-all. 'Maon 'vont da sikour ac'hanout. Erell, ar pezh zo bet laeret. Ar re diskred warno. Lomig al Louarn, Tina, Humbert, Alba an albatros. Goulennatet eo bet an holl. Tro ar bajenn ha gra ar c'hoarioù evit kaout an titouroù a sikouro ac'hanout da gavout al laer pe al laerez. Liv ha lodennoù kroachoù warno evit goût petra 'mañ al laer o terc'hel. Klask al labous a zo e doubl ha liv eo gant blev al laer. Liamm ar pikoù evit goût pelec'h eo bet kuzhet Pik-Nik hag evel lunedenn Erell. Karned enklask. Ha kaet 'peus piv 'neus graet an torfed ? Skriv e anv amañ. Tres ur c'helc'h en-dro d'al lec'h m'eo kuzhet ar pezh zo bet laeret. Mersi bras dit evit da sikour. Responchoù. Un. Derc'hel a ra al laer ur voutailh. Daou. Orañjez eo pluñv al labous. Eñber an hini eo al laer. C'hoari. Kollet o deus al loened o eskell. Liamm pep hini gant e zivaskell. Didroc'h ar c'harr-nij. Lak-nañ e Brest ha bount-nañ gant da viz betek Brazzaville. Ha goude kae betek Brasilia. Bremañ kae da Hanoi hag echu ar veaj e Helsinki.